Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, naaiv ziepc mienv maaih biauv jauv-siqv loh. Maaih deix yiem go deix daaih mv taux nor duqv mangc hnangv. Yiem fatv deix nor zouv norm baav duqv nyei. Naaiv mienh muoz daaih naaiv njaaux oc. Yie ganh daaih ong-daa daaih daaih yie mv zuqc bun nyaah naaiv oc. Yiem za'gengh haaix dauh mienh hnangv. Daaih duqv bieqc longx naaiv. Daaih liuz hiuv longx naaiv. Daaih liuz hiuv longx. Maiv zeiz waac mienh daaih liuz hiuv longx. Saanv nziex, meih mv buatc ninh mbuo wuom nyei naaiv naaiv? Ei, naaiv ninh. Ziouc hungh buonv daaih zorng zorng loz ong daaih zouv jangx mbin daaih mangc dorng horngc loz nzuqc zungv weic buonv zouv zien zouv nzunc zouv ong zeiv buonv zouv jangx mbin yietc daaih weic buonv zorng zorng daaih biouv daaih nzunc buonv zouv zouv ong daaih weic gorqv norm mbiaauc-morng, buatc ziepc jaux buangv nzengc naaic mbiaauc-morng. Haiz wuov jiem-cing, daic jiem-cing. Naaiv ih zanc naaiv yie mbuo ziepc mienv oc. Liuz naaiv gorx-youz mbuo naaiv deic-bung naaiv mienh zoqc gau loh naaiv, caux ninh mbuo nyanc hnaangx naaiv nyei youz biauv, ziux deix video daaih mangc. Mborqv nduqc norm, haaix zanc mborqv nduqc norm, hnangv dangh zuqc yietv korv mv duqv nyanc. Mborqv i norm. Deix go haic maaih daaih mv taux. Gu'nyuoz jangv wuov deix maaih 100 norm. Tiuv jangv duqv 500, 600.